ymwelwyr gyda ni'n falch o gael chi gyda ni hefyd. A fel chi'n gweld, pregethwr gwadd gyda ni bore yma, Dafydd Job o Fangor. Ni falch iawn o gael chi gyda ni, Dafydd, ac yn gweddio bendith Duw ar y weinidogaeth bore yma. Mae sawl un o'n brodyr ni yn pregethu hefyd. Mae Emyr yng Nghaerfyrddin bore yma, pnawn yma a heno. Mae Rodri bore yma hefyd yn pregethu yn Cymdeithasol. A mae Meirion wrth gwrs yn Cwmbran am y mis, felly ni'n cofio amdanyn nhw hefyd. Ar ôl yr oedfa, gai annog chi i beidio rhithro i ffwrdd. Mae yna baned allan fan hyn yn y cefn. Gai annog chi i aros i ni gymdeithasu gyda'n gilydd. Ac yna, ar ôl paned, tua 11:15, bydd ysgol Sul i'r plant a'r bobl ifanc, ond nid i'r oedolion heddiw. Yna prynhawn yma, mae criw yn mynd i helpu gyda bwydo y digartref am 3 o'r gloch i ni gofio amdanyn nhw. Os ych chi yn rhydd, os ych chi weld Liz ar y diwedd, ond gandwch ni gofio am hynny prynhawn yma. Ac yna cyfarfod eto hyn o'n 5, a os dyw ei wyn, Dafydd yn arwain ni eto. Ac yna, o ran yr wythnos, dydd Mawrth, cwrgweddi arferol fan hyn. Dydd Mercher, paned o sgwrs yn hi Nia. Dydd Iau, Wyn yn edrych ar trafod emyn. Bore Dydd Gwener, paned, amser paned fan hyn, 10:10. Ac yna, mi oedd posibilrwydd bydd yna daith gweddi dydd Sadwrn i'r gwragedd, ond mae hynny wedi ohirio. Ond Sul nesaf, byddwn ni nôl yn cyfarfod yn hyn os dyw ei mynd ac Emyr yn arwain y 2 oedfa. Cofiwch hefyd am penwythnos nesaf mae camu ymlaen, penwythnos yn Bryn-Tirion i bobl ifanc 18 i 25. Cofiwch am hynny. Ac yna o ran yr eglwys, casgliad y mis yn mynd at waith y mudiad. Felly cyfle ni roi i waith mudiad y Fengelaidd Cymru yn ystod y mis yma. Ac yna, jyst yn ola, fel chi'n gwybod, bobl sydd yn yr eglwys, mae y gwyl yr eglwys newydd a Ton Gwynlais prysur ddod arno ni. Mae yna daflenni fan hyn a beiros wrth ymyl i bobl daro enwau o ran pa gyfrifoldebau chi'n fodlon ymgymryd ag e. Plis edrychwch ar y daflen a teimlwch gai annog chi i roi'ch enw lawr yn rwle. Mae'n amrywiaeth o gyfrifoldebau, amrywiaeth o ddyddiau. Os ywch chi jyst edrych a roed eich enw, bydde hynny'n cael ei werthfawrogi yn fawr. Dyna'r coeddiadau, gadwch i ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, i ni yn diolch i ti bod ni'n cael cyfle nawr i ddod gyda'n gilydd a dod yn benodol i dy ganmol di, dod i dy addoli di, dod i gydnabod, dod ti yn Dduw sydd yn heiddi pob diolch a pob mawl, yn Dduw tad, mab ac ysbryd glân. Gan ni'n gofyn ar y ti helpu ni i ganolbwyntio, helpa ni i ymateb i'r gair, i'r hyn byddwn ni'n ei glywed, i'r hyn byddwn ni'n ei ganu, byddwn ni o arglwydd o ddifri yn ystyried be ni'n canu a'r be ni'n gwrando. Ac wrth i'r gair gael ei agor o arglwydd, gyna ni fel clai yn dyddwylo, yn barod i gael ei mwldio yn unol a dy wyllus di. Ni'n gweddio ar ti siarad a bob un ohono ni yma, yn ôl yr angen, o'r ienga i'r hynaf. Arglwydd ni'n cyflwyno Emyr i ti yn Gaerfyrddin a Meirion yn Cwmbran, Rodri yn Merthyr. Ni'n cyflwyno Rodri Glyn i ti ym Mangor, yn gweddio ar i ti fod gyda y gweision ffyddlon yma o arglwydd, defnyddia nhw. A defnyddia Dafydd fan hyn nawr i ddyrchafu enw Iesu Grist. Clew ein gweddi, rhagor ar ein disyfiadau ni nawr o arglwydd, a derbyn y clod i gyd yn enw ein gwaredwr annwyl Iesu Grist. Amen. Diolch am croeso ma'n dda gen i fod yma'n eich plys chi ac yn gweddio beth yw'n ei ras yn bendithio ni efo'n gilydd. Hefyd yn dwi'n cyfarchian oddi wrth yr eglwys ym Mangor yn falch o gael cyflwyno i cyfarchian nhw a diolch i am eich gweddio drosto ni a dyn ni'n gweddio y bydd Duw yn rasol wrthych chi yma yng Nghaerdydd. Hynny ganmol ein Duw ac ymuno gyda'r angylion megis sydd o amgylch yr orsedd yn galw allan sanct o arglwydd y llioedd
Mi ganon ni'r emyn cyntaf yn y llyfr yma, Sanctaidd, Sanctaidd, Sanctaidd. Wedi am ddarllen y bore yma o Efengil Mathew a'r 6 benod ar 20 a drwy adran dder o'r benod yma. Mae y gwaredwr wedi bod yn gweinidogaethu am 2 blynedd a mae ei awr bellach yn agos. Mae wedi bod yn yr oruwch ystafell, wedi bod yn siarad gyda'i ddisgyblion. A mae wedi dangos iddyn nhw swper arbennig, ffordd arbennig iddyn nhw i gofio trwy dorri'r bara a chymeryd y gwyn, swper yr arglwydd. Ac wedyn mae'n adnod 31 o Mathew 26. Mae'n dweud fel hyn: Yna dywedodd Iesu wrthynt, fe ddaw cwymp i bob un ohonoch chi o'mhachos i heno, oherwydd y mae'n ysgrifenedig trawaf y bugail ac osgerir defaid y praidd. Ond wedi mi gael fy nghyfodi afo'ch blaen chi i Galilea. Atebodd Pedr ef, iddynt gwympo bob un oedd achos di, ni chwympa fi beth. A medda Iesu wrtho, yn wir, rwy'n dweud wrthyt y bydd i ti heno cyn i'r ceiliog ganu fy ngwadu i deir gwaith.
Hyd yn oed petai rhaid i mi farw gyda thi, meddai Pedr wrtho, ni swadaf byth. Ac felly y dywedodd y disgyblion i gyd. A maen nhw yn codi wedyn, a maen nhw'n mynd allan i ardd Getsemane. Yr gwaredwr yn gofyn yn arbennig i Pedr ac Iago ac Ioan i weddio gyda fe wrth iddo fe wynebu yr argyfwng mawr oedd o'i flaen. A mae'r gwaredwr yn gweddio, a mae'n dod nôl a mae Pedr yn cysgu. A Iago ac Ioan oedden nhw wedi blino. A wedyn, wrth gwrs, mae'r gwaredwr yn cael ei arestio. Mae Pedr yn tynnu cleddyf allan, ond Iesu'n dweud na, rho'r cleddyf yn ôl yn y wain. Cynsydyn mae yna ryw ofn yn gafel ynddyn nhw i gyd, a maen nhw i gyd yn rhedeg i ffwrdd. A'r arglwydd yn cael ei arestio i gymeryd i lys Sanhedrin, ac wedyn dyn ni'n darllen yn adnod 69. Yr oedd Pedr yn eistedd tu allan yn y cyntedd, a daeth un o'r morynion ato a dweud, yr oedd y tithau hefyd gyda Iesu'r Galilead. Ond gwadodd ef o flaen pawb a dweud, nid wyf yn gwybod am beth rwy ti'n sôn. Ac wedi iddo fynd allan i'r porth, gwelodd morwyn arall ef a dweud wrth yr rhai oedd yno, roedd hwn gyda Iesu'r Nazaread. Gwadodd yntai a drachefn, allw, nid wyf yn adnabod y dyn. Am hen ychydig, dyma rhai oedd yn sefyll yno dod at Pedr ac yn dweud wrtho, yn wir, rwy ti hefyd yn un ohonynt, achos mae dy acen yn dyfrydychu. Yna dechreuodd yntai regu a thyngu, nid wyf yn adnabod y dyn. Ac ar unwaith, fe ganodd y ceiliog, cofiodd Pedr y gair a lefarodd Iesu, cyn i'r ceiliog ganu fe'n gwedi i deir gwaith. Aeth allan ac wylo'n chwerw. Dyma air yr arglwydd. Dwi'n falch o weld plant yma, falch o gael eich gweld chi, a dwi eisiau chi wneud rhywbeth i fi rwan. Reit? Dwi eisiau chi anadlu mewn ac anadlu allan, reit? Mewn. Allan. Reit. Wan, tro yma, dwi eisiau chi anadlu mewn a dal eich anadl. Reit? Chi anadlu mewn. A gawn ni weld pa mor hir fedrwch chi ddal eich anadl. Dal i ddal o. Yndych? Dal i ddal o. Gewch chi anadlu allan. Gewch chi anadlu allan. Reit. Anadlu'n bwysig ydy di. Da ni angen anadlu. A chi'n bod mae un peth rhyfedd yn digwydd i fi pan dwi yn mynd i gysgu. Weithiau, pan dwi'n mynd i gysgu, dwi'n stopio anadlu. Mae'r corff fel sef yn anghofio sut i anadlu. A mae hynny ddim yn beth da iawn yna di. Mae'n beth eitha peryglus. Ac felly beth dwi'n gorfod gwneud cyn cysgu, dwi'n gorfod gwisgo. Allai gael o allan fan yma. Dwi'n gorfod gwisgo masg. Gorfod gwisgo masg yma. A wedyn, dwi'n gorfod cysylltu y masg i bibell hir. Fel yma. Rwan, rhaid mi dynnu'r sbectol mwyn gwisgo. A dwi'n gorfod gwisgo'r masg fan yma. A go bryn bod chi'n clywed fi'r un fath no. A wedyn, gyda'r masg yma ymlaen, a'r bibell yma, mae'r bibell yma mynd i beiriant. A be mae'r peiriant yna'n neud? Mae'r peiriant yn chwythu awyr. Yn chwythu awyr. Fel mod i yn cofio anadlu, felly os dwi'n stopio anadlu, mae'r peiriant yn chwythu awyr i mewn, a dwi'n dechrau anadlu unwaith eto. A mae beth da ydy, mod i'n gallu cael rhywbeth fel hyn, mwyn peidio stopio anadlu.
achos da ni angen anadlu. Rwy'n na'r Beibl yn deud wrthon ni, mwyn I ni fyddi adnabod Duw yn iawn, da ni angen rhywbeth tebyg I yr awyr yna sy'n chwythu fewn I ni. A mae'r Beibl yn sôn am rhywun mae Duw wedi anfon un plith ni, yr ysbryd glân. A mae'r ysbryd glân, pan mae'n anadlu fewn un bywydau ni, yna da ni'n gallu dod I adnabod Iesu Grist. A dyna pam, da chi'n clywed weithiau ni'n sôn am y tad, y mab a'r ysbryd glân, y tri. Y tri yn un, oedden ni'n canu fanne am y drindod, y tad, y mab a'r ysbryd glân yn un Duw. Ond da ni'n bwysig bod y tad yn gyfalu amdano ni. Mae'n hyfryd bod Iesu Grist wedi marw drosto ni. Ond mae'n gret bod yr ysbryd glân yn dod I anadlu bywyd Duw I fewn un bywydau ni. Felly, meddyliwch chi a cofiwch chi, pan ydych chi'n teimlo, mae'n strygl meddwl am ddilyn Iesu Grist, jyst gofynnwch am help yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân yn gallu'ch helpu chi I ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Wel, da ni am ganu emyn arall efo yn gilydd. A mae hwn yn sôn am nid yr ysbryd glân, ond yr un sy'n ganddo ni yn y nef, yr arglwydd Iesu Grist. Mae yn yr atodiad bedwaredd emyn yn yr atodiad bereryn lles llyddedig yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig, rwyt bron a chario'r dydd. Na lofrhaid dy galon, cei goncwest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar dy ron. Yr arglwydd Iesu Grist yn y nef ar ddehulaw'r tad. Wedi ennill buddugoliaeth dros y diafol ar y groes. A fe sy'n eiriol ar yn rhannu ger bron y tad. Bedwaredd yn yr atodiad.
O gadewch i ni droi at yn harglwydd mewn gweddi, gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Wrth i ni blygu ger dyfron y bore yma, da ni'n plygu'n pennau ond hefyd yn plygu'n calonau ger dyfron di. Da ni'n cofio Dduw'n tad pwy wyt ti, yn dduw rhyfeddol, yn drindod fendigaid, yn dad, mab ac ysbryd glân. Mae'r seraffiad yn cuddio i'w wynebau ger dyfron di, a beth fedrwn ni felly ei wneud. A da ni'n plygu'n calonau o Dduw'n tad, yn arbennig o gofio, yn bod ni, bob un ohono ni, nid yn unig yn greaduriad, nid yn unig yn fach, yn frau, ond hefyd o Dduw'n tad yn bod ni wedi crwydro oddi wrth dy ffyrdd sanctaidd di. A phob un ohono ni, yr wythnos ddiwethaf wedi crwydro mewn gair, mewn gweithred ac mewn meddwl. Ac felly, da ni'n mawrygu'r fraint o Dduw'n tad o gael dod nid i gael yn condemnio, ond i dderbyn maddeuant, i dderbyn gras, i dderbyn cymorth ger bron dy orsedd di. Da ni'n diolch Dduw'n tad am y ffordd yr wyt ti yn gwylio drosto ni o ddydd i ddydd am dy raglyniaeth ryfeddol, a'r modd yr wyt ti'n ein harwain ni o arglwydd yn Duw. Da ni'n diolch i ti yn arbennig am y modd y mae'r ysbryd glân wedi dod i fywhau yn calonau. A'r ysbryd yn dod nid jyst i'n harwain ni, ond yn dod i wneud ei gartref yn calon ni. A da ni'n diolch o arglwydd yn arbennig wrth gofio am y pris dalwyd mwyn i ni gael maddeuant. Nid peth hawdd i ti oedd edrych heibio ein beau. Ac felly fe wnes ti ddanfon dy fab a daeth y gair yn gnawd a thrigon ein plith ni. Fe fi fyw bywyd mewn dinodedd, mewn gwlad fach ddinod yn y dwyrain canol. Ac yna wedi tair blynedd o weinidogaethu ffyddlon a rhyfeddol. Fe roddodd heibio bob hawl, hyd yn oed yr hawl i fyw, wrth fynd i farw ar y groes. Wedi gwisgo'n beau ni, ac felly yn derbyn canlyniadau yn beau, wrth iddo brofi'r tywyllwch eithaf a galw allan fynyw pahamym gadewaist. A hynny mwyn i ni beidio gorfod dweud dy fod ti wedi'n gadael ni, ond yn ytrach dy fod ti wedi'n croesawu ni trwy dy fab fel plant, fel etifeddion nef. Arglwydd, da ni'n rhyfeddu at gynllun mawr ar iechawdwriaeth. Da ni'n gorfoleddu yn y muddugoliaeth yn harglwydd wrth iddo atgyfodi ar y trydydd dydd. A da ni mor ddiolchgar i fod wedi esgyn i'r nef lle mae'n eiriol trosto ni ar ddeheulawr tad. O arglwydd yn Duw, paid a gadael i ni fod yn ddibris o'r cariad rhyfeddol sydd wedi ddangos tuag ato ni. A chynorthwyo ni eto y bore yma i ail roi yn ffydd fel petai yn yr un sydd wedi dod mwyn i ni gael byw. Da ni'n cyflwyno i ti yn anghenion, yn gofyn am sicrwydd yn calonau o'r maddeuant sydd yn dod trwy'r arglwydd Iesu Grist. A da ni'n cyflwyno i ti ein byd sydd yn brifo ar hyn o bryd, mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Da ni'n gweddio am i ti fod yn drigarog yn goruwch llywodraethu ar arweinwyr y cenhedloedd, fel yn bod ni'n gweld heddwch yn dod lle mae'r rhyfel. Da ni'n gweddio'n arbennig dros y dwyrain canol, arglwydd lle da ni'n clywed am bethau dychrynllyd yn digwydd ac yn gofyn o arglwydd. A wneud i yn dy drygaredd mewn rhyw ffordd atal drygioni dynion. Da ni hefyd yn gweddio'n arbennig dros dy bobl di yn yr ardaloedd hyn. Dy bobl di sydd yn Gaza. Mae gen i ti blant yn Gaza sydd yn dy garu di ac wedi credu'n yr arglwydd Iesu Grist. Dy bobl di, dy blant di yn Iran
llawer wedi dod i gredu yn Iran yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Dy blant di oedd yn tad yn Wcrain ac yn Israel ac yn Rwsia o arglwydd yn Duw. Bydd yn dregarog a rho ryw sglein ar dystiolaeth y bobl fel bod eraill yn ei gweld nhw ac yn rhyfeddu at y gobaith sydd yn gallu bod yn eu calonnau'n wyneb amgylchiad y dychrynllyd. A da ni'n gweddio bydd y eglwys di o ddewn tad yn dystiolaeth glir i alw llawer i adifeirwch yn y gwledydd hynny. Ond o arglwydd, da ni'n ymwybodol bod na ryfel o fath gwahanol yn ein gwlad ni ac anewioldeb i weld o'n cwmpas ym mhob man, ac felly da ni hefyd yn gweddio dros y eglwys yma yng Nghymru. Yn gofyn o ddewn tad ysgwelid i fod yn dda, nid ei faddu ni am i ni beidio bod yr halen ddylen ni fod wedi bod. Am i ni beidio bod y goleuni ddylen ni fod wedi bod yn y gymdeithas. Ac ysgwelid i fod yn dda o arglwydd ein Duw, a wneud i felly beri bod ni'n cael diwrnod newydd yn ein gwlad ni, lle mae pobl yn gweld syched eu calonnau ac yn sylweddoli mae'r unig un all ateb y syched hwn ydy'r arglwydd Iesu. Gad i ni fod ysgwelid i fod yn dda'n dystiolaeth, ac felly da ni'n gweddio dros yr eglwys hon, dros ei gweinidog a'i swyddogion, dros o arglwydd yr ymdrechion sydd yn cael eu cynnal mewn ysgol Sul, yr ymdrechion mewn clybiau plant, yn arbennig yr ymdrech a ddaw cyn bo hir yng ngwyl yr eglwys newydd. Ysgwelid i fod yn dda, nid i beri bod y dystiolaeth yn cyrraedd pobl, a bod pobl trwy ryw drigaredd yn sylweddoli i hangen ac yn clywed y wahoddiad grasol di i ddod mewn adifeirwch a derbyn gras a bywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mwyn hyn o ddewn tad hefyd, a ni'n gofyn y bydde di yn cyfarfod a phob un ohono ni heddiw trwy'r gair. Gad i'r gair fod yn fwyd i'n heneidiau. Gad i ni glywed llais y nef, nid llais pregethwr, ond o ddewn tad dy lais di yn llefaru ac yn harwain ni i roi yn ffydd yn gyfan gwbl yn yr arglwydd Iesu. Lle clyw yn gweddi o ddewn tad. Os oes baich arbennig ar galon unrhyw un yma bore yma, da ni yn cyflwyno'r baich yna i ti, gan wybod efo ti yn dduw mawr, yn dduw trigarog, yn dduw sydd yn dymuno daioni a bendith i dy blant. Ac arglwydd trwy'r cyfan, maddau ni yn beie, a derbyn yn diolchgarwch am o bod ni'n gweddio'r cyfan yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr annwyl, Iesu Grist. Amen. Gawn ni ganu eto efo'n gilydd rwan. Dwi'n meddwl chydig bach o ddyswch. Reit. Dyna fe. O'n i wedi rhoi'r rhif anghywir i Emyr pan o'n i yn anfon yr Emyr, o'n i wedi rhoi'r geiriau hefyd. Mae rhywun yn meddwl am ambell lle dyn ni'n meddwl, wel, reit, gallwn ni ddim mynd fan yna. Gallwn ni ddim mynd yn agos fan yna. Sa'n eisiau mynd i weld Tywysog Charles a trio mynd fewn i Buckingham Palace. Dwi'n siŵr sy'n rhywun yn rhwystro ni, ond i bai bod ganddo ni wahoddiad. Mae ganddo ni wahoddiad i droi at Dduw, i fynd fewn at i orsedd rasol, oherwydd bod ganddo ni rhywun yno sy'n dadler yn rhannu yr arglwydd Iesu Grist, ger bron fy niw a'i orsedd gref. Rhif 23 yn yr atodiad, ger bron fy niw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn delith. Yr archoffeiriad mawr yw ef sy'n byw i eiriol trosodd byth. Fe seliwyd fe enw ar ei law ac ar ei galon raslon wyw, a gwn tra saif yng ngheidwad drawn a chaf yng ngwrthod gan fy niw. Rhif 23 yn yr atodiad.
Mae yna adegau yn ein bywydau. Da ni'n gallu edrych yn ôl arnyn nhw a teimlo, wel, ie, wnaethon ni yn oce fan yna. Da ni'n gallu edrych yn ôl a meddwl, reit, dwi'n edrych yn ôl gyda mesur o falchder, nid mewn ffordd anghywir, ond da ni'n gallu teimlo, ie, wnaethon ni'n iawn y tro hwnna. A dwi'n siŵr bod pob un ohono ni yn gallu cofio rhywbeth da da ni'n teimlo da ni wedi llwyddo i wneud yn y gorffennol. Gall y fod y myd chwaraeon, gall y fod efallai yn ddarn o gelf, gall y fod just, wel, nes i lwyddo yn job, yn reit dda, a da ni'n teimlo'n reit hapus. Gall hyn fod yn wir am y bywydau Cristnogol hefyd. Mae yna adegau pryd da ni'n teimlo, da ni'n barod i wneud unrhyw beth dros yn harglwydd. A gallwn ni edrych yn ôl ac efallai cofio, yn y sefyllfa yna, nath Duw ynghynnal i, a mi nes i lwyddo i ddod trwad yn iawn. A da ni'n teimlo, waw, o'n i'n meddwl bys ni'n gallu, ond dwi wedi llwyddo. Neu bod ni wedi bod rhywsut yn siarad efo rhywun a wedi cael cyfle, a wedi llwyddo i ddeud gair ynglyn â'r arglwydd, rhoi tystiolaeth o ryw fath, a da ni'n edrych yn ôl yn llawen yn edrych ar hwnna. Ond os yw'n wir bod yna bethau fel yna, da ni'n gallu edrych yn ôl, a dwi'n gwybod hefyd bod yna adegau da ni'n edrych yn ôl yn meddwl, nes i fethu. Nes i fethu cyfle fan yna. Nes i fethu gwrthsefyll tamtasiwn fan yna. Nes i fethu gwneud be ddylen ni fod wedi gwneud fan yna. A mae yna bethau yn ein bywydau a da ni'n teimlo, wel, mi wnaethon ni wneud mes llwyr o bethau. A'r cwestiwn ydy, be da ni'n gwneud efo'n methiannau? Be da ni'n gwneud pan da ni wedi cwympa mewn rhyw ffordd? Chi'n meddwl, da ni'n siomi'n hunain yn ogystal â siomi yn harglwydd ar adegau. Ac felly, da ni angen gwybod sut mae delio'n iawn gyda hwnna. A dyna beth sy'n gwneud Pedr i mi yn berson mor annwyl a mor real ag un gallwn ni'n ieithu gyda fe. Oedd e wedi gwneud rhai pethau ffantastig. Oedd e wedi sefyll sawl tro. Fe oedd yr un nath roi'r gyffes glir yna wedi crynhoi beth oedd e wedi dod i weld. Ti yw y Crist a mab y Duw byw. Pedr oedd yr un ddywedodd yna. Pan oedd pawb arall yn cefnu ar y gwaredwr, fe ddywedodd, at bwy rawn i geni ti am ei geiriau'r bywyd trygwyddol. Pedr oedd yr un nath gamu allan o'r cwch ar y môr. Oedd yn rhywun, oedd yn gallu gwneud yn wych. Ond hefyd, da ni'n gwybod fod yn gallu cwympa. A pan ddar Iesu ddweud wrtha, bydde fe'n i wadu dair gwaith i ymateb oedd. Na, i ddim gwneud hynny. Dwi'n barod i farw efo ti. Ond o fewn ychydig yn yr ardd, oedd yn methu aros yn ddeffro i weddio gyda'i arglwydd, heb sôn am mynd i farw gyda'i arglwydd. Rhedeg i ffwrdd. A wedyn y gwadu ofnadwy yna, tyngu tair gwaith nad oedd yn ei adnabod, a hynny cyn i'r ceiliog ganu fel oedd y gwaredwr wedi dweud. Felly pan da ni'n methu, be da ni fod yn wneud? Os yna rhywbeth penodol y dylen ni fod yn wneud efo'n methiant, yn fwy na deud, wel, da ni'n bechaduru a dyna fo, da ni'n methu weithiau. Wel, oes yn sicr, mae yna bethau gallwn ni wneud. Falle bod yna rhywun yma, y bore yma, sydd erioed wedi rhoi i ffydd yn yr arglwydd, erioed wedi wynebu fyny'r ffaith eich bod chi yn bechadur. Ond hyd yn oed i ni sydd wedi credu ers blynyddoedd, da ni'n ymwybodol yn bod ni yn methu dro ar ôl tro. A chi'n bod,
mae'r arglwydd a gofal dros ni. Mae am i ni fod yn fwy na choncwerwyr. Ychydig wythnos yn ôl o'n i yng Ngwlad Pwyl mewn cynhadledd lle dwi'n mynd bob blwyddyn, ac o'n i mewn rhwydwaith a teitl y rhwydwaith oedd Soul Care for Leaders, gofal y neidiau. A mae'r arglwydd a gofal am yn heneidiau ni. Ac mae wedi egluro bod yna bethau gallwn ni wneud sy'n yn helpu ni pan da ni yn teimlo, na, da ni wedi methu unwaith eto. Mae yna bethau gallwn ni i gwneud yn benodol. Ac mae preges, maen nhw'n deud fod efo 3 pwynt, a mae gennau 5. Ond dyn nhw ddim yn rai hir, felly gewch chi fynd adre cyn amser te. Y cyntaf, cofio. Mae yna bethau sydd angen i ni i'w cofio. A'r peth mawr i ni i'w gofio ydy bod Iesu Grist wedi dod i'r byd mwyn pechaduriad. Chi'n gwybod, mae'n rhyfeddod pyr i mi. Tysyn ni'n lle Duw ac isio i rywun gyhoeddi'r Efengil fydden ni wedi dewis yngylion. Ond mae Duw wedi dewis pechaduriad i gyhoeddi'r Efengil. Mae'n gwneud ei waith trwy bechaduriad, trwy rai fel ni. Dyna'r math o bobl mae Duw yn ei defnyddio. Da ni ddim yn defnyddio hyn fel esgus, ond chybod, roedd Noa yn feddwyn. Roedd Abraham yn llwfr gan osod ei wraig mewn perygl mwyn achub ei groen ei hunan. Mi oedd Jacob yn dwyllwr. Mi oedd Samson yn ferchetwr. Mi oedd Dafydd yn odynebwr a llofrydd. A Pedr yn wadwr yn gwadu ei waredwr. Nid esgus ydy hyn, ond nid oes neb cyfiawn nac oes un. Ac eto mae Dyw'n dewis gweithio y mywydau pobl fel ni a trwy rai fel ni. Yr ail beth i ni gofio ydy, yn bod ni'n gallu bod yn anffyddlon, mae Duw yn aros yn ffyddlon. Llythyr Paul a Timotheus, yr ail lythyr, penod 2 adnod 1-3, os ydym yn anffyddlon, y mae ef yn aros yn ffyddlon, oherwydd ni all ef ei wadu ei hun. Mae Duw wedi addo bod pawb sy'n credu yn y mab yn mynd i gael bywyd. A di Duw ddim yn torri i addewid, di ddim yn newid i feddwl fel yna. Mae bod ni yn anffyddlon, mae Duw'n parhau'n ffyddlon. A mi brofodd Pedr hynny yn do. Yn drydydd, mae Duw yn gofalu am ei ddefaid. Hyd yn oed pan fydden yn crwydro, neu gallen ni ddeud yn arbennig pan mae ddefaid yn crwydro. Chi gyd yn gwybod ar adegau pan da chi falle wedi bod yn sych yn ysbrydol am dro. Byddai'n dod nôl at hwn eto, ond mae yna anfodlonrwydd yn eich calon chi. A be di'r rheswm am yr anfodlonrwydd yna? Mae Duw yn galw ar eich ôl chi. A mae eisiau chi ddod nôl. A mae'r bugail yn galw, ac mae fy nefaid i yn gwrando ar fy llais i, meddes, ac yr wyf fi'n ei hadnabod, a hwythan fy nghanlyn i. Yr wyf fi'n rhoi bywyd tragweddol iddynt, ac nid ant beth i ddistryw, ac ni chaiff neb eu cipio allan o'm llaw i. Os da ni wedi credu, does neb yn gallu yn cymeryd ni, yn dwy ni allan o lawn harglwydd, a gallwn ni hyd yn oed ddim neidio allan o ddwylo yn harglwydd ni. Mae ei afel ynddo ni, a pa mae'r bell bynnag fyddwn ni'n crwydro, mi fydd yn dod i chwilio amdano ni, os ydyn ni yn rai sydd wedi credu yna. A hyd yn oed Pedr, da chi'n gweld, mae'r arglwydd yn deud wrth Pedr, ti'n mynd i'n wadu fi da'r gwaith, ond mae hefyd yn deud, mi awyddiais drosot. Oedd
Oedd Iesu wedi gweddio eisoes y bydde Pedr i ddyfwadu yn mynd i gael dod yn ôl. A dyna mae'n heiriolwr ni yn y nef yn ei wneud pan da ni'n crwydro. Mae'n gofyn i'r tad yn galw ni nôl. Mae Duw a gofal am ei ddefaid. A peth arall wrth gwrs ydy bod Duw ddim yn gwneud hanner job. Mae Paul yn dweud wrth Philippiad ac yr wyf yn sicr o hyn bydd hwnna ddechreuodd waith da yno chi gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Be mae Duw eisiau wneud ynddo chi a fi? Mae eisiau adfer delw Crist ynddo ni. Mae eisiau yn gwneud ni yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. A mae'r gwaith yn dechrau yn y byd yma. Fydd o ddim yn gyflawn tan y byd a ddaw, ond i Duw ddim yn mynd i adael y job ar ei hanner. Mae'n mynd i weithio, mae'n mynd i'ch newid chi. Fydd pan da ni wedi cwympo, pan da ni wedi methu, cofiwch y pethau yma. Cofiwch nhw. Pobl fel ni, mae Duw wrth i fod yn gweithio yn bywydau ni. Er yn bod ni'n anffyddlon, mae Dyw'n aros yn ffyddlon. Mae gofal Duw dros ei ddefaid yn ofal mawr, yn ofal na Duw ddim yn rhoi fyny arno fo. A di Duw ddim yn gwneud hanner job, mae'n mynd yn dwyn i'n ddiogel i ben ein taith. Dyna un peth sydd angen i'n wneud. Yr ail peth am hwn efallai y peth amlwg sydd angen i ni i wneud. Edifarhau. Mae ediferwch yn un o nodweddion cyson y Cristion. Wrth gwrs, i ddod i gredyn y lle cyntaf mae rhaid i ni edifarhau. Da ni chi wedi cael egluro sawl tro gwahanol ddarluniau o edifarhau. Troi rownd. Roedden ni'n mynd i un cyfeiriad oddi wrth Dduw. A da ni'n gorfod troi rownd a edrych at Dduw a mynd yn ôl i gyfeiriad Dduw. Da ni'n gorfod, os oes rhywun yma sirioed wedi cymeryd y cam yma. Newch chi ddim llwyddo i wneud unrhyw beth o blaid Dduw nes i chi fod wedi edifarhau, cydnabod eich bai, cydnabod eich bod chi wedi ceisio byw heb Dduw, bod chi wedi ceisio byw yn eich nerth eich hunan, a bod chi wedi methu, a ydych chi'n gorfod troi rownd, a ydych chi'n gorfod dewis dilyn y gwaredwr ac ymddiried yn y gwaredwr. Ond wrth gwrs, nid peth ar y ddechrau yn taith fel Cristnogion ydy hwn. Mae'n rhywbeth sydd yn gorfod bod nodwedd cyson o'n bywydau ni. Bod ni'n bobl sydd yn gyson yn gwybod beth ydy hi i ddyfaru, i edifarhau, i weld pa mor ddifrifol ydy'r hyn yr ydyn ni wedi wneud. Oherwydd mae yna ganlyniadau difrifol i anwybyddu pechod. Weithiau, da ni eisiau anghofio amdano fo, gwthio fo ffwrdd. A gobeithio, wel, na fo, mae Duw mynd i faddau. A mae eisiau ni wynebu be da ni wedi wneud. Os mae'r Beibl yn sôn bod ni'n gallu tristau yr ysbryd. A beth sy'n digwydd pan da ni'n tristau yr ysbryd glân? Ydy rhywsut bod na ddieithrwch yn dod. Da ni'n gwybod bod hyn yn wir yn perthnasau bob dydd. Os da ni wedi gwneud rhywbeth yn erbyn rhywun, os da ni wedi deud rhyw air angharedig falle, a mae yna rhyw gysgod yn dod rhwydda ni. A pan mae hyn yn digwydd, mae'n calonau ni fel petai nhw'n crino. Oedd Dafydd yn sôn yn Sawl 51, mae'n cyffesu i bechod. Ond yn Salm 32, mae fel sy'n trio dysgu, wel, beth da ni'n neud, sut da ni i wylio, sut da ni i ddod yn ôl yn gyson at yr arglwydd.
Mae'n sôn am tra oedd hwn yn ymatal, yr oedd fy esgyrn yn darfod a mynd a'n cwyno ar hyd y dydd. Oedd o wedi pechu efo Bathsheba, wedi godi nebu efo Bathsheba, wedi trefnu bod Ewreas yn mynd i le yn y frwydr lle fydd efo'n siŵr o gael ei ladd. Ac oedd popeth yn edrych yn iawn. Oedd o wedi cymeryd Bathsheba fewn i'w gartref ei hunan, a pobl yn dweud o chwarae teg i Dafydd, y brenin, yn gofalu am rhywun sydd wedi colli ei gŵr ac yn y blaen. Ond oedd Dafydd yn gwybod bod o wedi pechu. Ac oedd Duw'n gwybod bod o wedi pechu. Ac wrth iddo fo anwybyddu'r cyfan, oedd ei enaid yn crino tu mewn, medde fo. Sychwyd fy nerth fel gan wres haf. Ac oedd eisiau rhywbeth arall yn Salm 51, mae'n dweud dyro mi eto orfoledd dy iechawdwriaeth. Dwi eisiau beth o fod yn iawn rhyngddo i a ti. Felly beth ydy'r camau yn Edifeirwch 4? Mae'n sylweddoli yn gyntaf beth oedd o wedi wneud. Mae Luc yn dweud, troes yr arglwydd ac edrych ar 4. A chofiodd ef air yr arglwydd wrtho. Cyn i'r ceilio ganu heddiw fe'n gwedi i de'r gwaith. Ac wrth iddo fe jyst gweld efallai y tristwch yn llyged i'w waredwr wrth i'r gwaredwr droi eto. Oedd hwnna'n peri bod yn sylweddoli. Ydych chi'n sylweddoli bod eich pechod chi sydd yn edrych mor fach i chi ar adegau, bod yn frad, yn deyrn fradwriaeth yn erbyn brenin y greadigaeth. Mae eisiau ni ddod yn ymwybodol bod y gair angharedig yna, bod weithiau jyst hyd yn oed y golwg angharedig ar ngwynebau tuag at rhywun. Yr golwg o ddirmig sydd yn gallu bod weithiau. Mae'n deyrn fradwriaeth yn erbyn Duw mawr y greadigaeth. Aeth allan â wylon chwerw. Hynny ydi, mae sylweddoli be dyn ni wedi wneud. A sylweddoli bod ni wedi tristhau ysbryd glân Duw, yr ysbryd rhyfeddol sydd wedi dod i fyw yn ein cartrefi ni. Mae beth mawr. Mae Dafydd yn Salm 51 yn dweud, yn derbyn ti yn unig y pechais a gwneud hynna styru'n ddrwg. Oedd wedi pechu'n erbyn Bathsheba. Oedd wedi pechu'n erbyn Ewreas. Oedd wedi pechu'n erbyn y bobl roedd y fod yn eu harwain nhw. Ond yn fwy na dim roedd wedi pechu'n erbyn Duw. Yn derbyn ti yn unig y pechais a gwneud hynna styru'n ddrwg. Ond da ni ddim jyst i dristhau yn bod ni wedi gwneud hyn. Fe wynebodd Pedr hefyd yr un y pechodd yn ei erbyn. Ond dyna beth nath Judas ddim gwneud. Oedd Judas wedi pechu a nath o just sylweddoli'r pechod a nath o ddyfaru, ond nath o ddim edifarhau yn ystod droi a mynd yn ôl at y Dduw. Ond yma Pedr ar y llaw arall. Pan arfore'r trydydd dydd, pan ddos Mair a dweud, mae'r bedd yn wag, mae'r arglwydd wedi cyfodi. Be nath Pedr ddim cuddio fel nath Adda a Gefan yr ardd, ond dyma'n rhedeg at y bedd oedd eisiau gweld. Ac oedd eisiau gweld i waredwr unwaith eto. Oedd eisiau mynd yn ôl. Pan mae plentyn wedi gwneud rhywbeth drwg a mae'n gwybod bod mewn trwbl efo'i rieni. A'r un olwg di ddim eisiau wynebu i'r rieni, ond eto ar olwg arall mae eisiau mynd yn ôl. Mwyn gwneud siŵr fod pob dim yn iawn. A dyna be mae Edifeirwch yn ei olygu. Bod ni sylweddoli beth dyn ni wedi gwneud, bod ni'n ei gyffesu fo i Dduw, falle bod angen i gyffesu fo i rywun arall hefyd. Y person dyn ni wedi pechu'n ei herbyn nhw felly. Ond
ond dyn ni yn cyffesu fe gerbron Duw a troi nôl at y Duw yma sydd mor llawn o ras a sydd â gofal dros I ddefaid. Peth arall sydd angen I ni I wneud ydy cyffesu ein cariad at Dduw, yn cariad at yr arglwydd Iesu Grist. Mae cael pethau nôl fel y roedden nhw yn rhywbeth sy'n golygu bod rhaid I ni mewn rhyw ffordd ddweud wrth Dduw, wel, I mi droi, I mi wneud rhywbeth na ddylen ni, eto yn y bôn, dwi eisiau pethau'n iawn rhyngddo ni a ti, oherwydd does neb fel ti a dwi'n dy gared I. Mae ydych chi'n clywed plant weithiau, a mae cwbl o blant yn ffreia, mae gen I ddwy wyr efeilliad felly, sydd wedi, dwy wyr efeilliad sydd wedi I mabwysiadu. A weithiau mae'n dweud y llall, dwi ddim yn mynd I chwarae fo ti beth eto. Ond o fewn ychydig, wrth gwrs, maen nhw'n chwarae fo'i gilydd. A felly, dyn ni am fod efo Duw, de. Does Pedr am I bethau fod yn iawn rhyngddo â Christ. Ac ar lan môr Galilea, da ni'n darllen ar ddiwedd y fengil Ioan. A'r gwaredwr yn gofyn, y gwaredwr wedi atgyfodi, a mae'n gofyn I Seimon. Seimon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu I yn fwy na'r rhain? Mi nes ti ddeud o'r blaen, pe byddai'r rhain I gyd yn fy ngwadu, byddai ti ddim, ond mi nes ti'n ngwadu fi. Wyt ti'n ngharu yn fwy na'r rhain? A da ni'n cofio'r hanes tair gwaith mae'r gwaredwr yn gofyn. Ac yn y groeg, fel ydych chi wedi clywed sawl tro, mae'n siŵr mae yna eiriau gwahanol yn cael ei ddefnyddio. Mae'r gwaredwr, a wyt ti'n fy ngharu gan ddefnyddio'r gair agape. Cariad mawr, y cariad dwyfol fel petai. Mae Pedr, di ddim mor hi, mae'n deud, defnyddio'r gair phileo, syniad am gariad brawdol. A felly'r ail dro, Iesu'n defnyddio gair agape. Pedr jyst yn defnyddio gair phileo. Dwi ddim mor siŵr. Dwi yn dy gared I a dwi eisiau gallu dy gared I'n well. Dwi eisiau dy gared I mewn ffordd sy'n golygu na fyddai byth yn dy wadu di eto. A wedyn, tro ola mae'r gwaredwr yn dweud, ti'n yngharu phileo. Mae'n fodlon hyd yn oed ar y math yna o gariad. A Pedr yn dweud, ti'n gwybod pob peth. Oedde ti'n gwybod beth oedd yn ynghalon I, oedde ti'n gwybod bydden ni'n dywadu di. Ac eto mi ysdi'r groes I farw trostai. Mae'r cwestiwn, wyt ti'n fy ngharu? Mae'n gwestiwn anodd I ni ateb yn dydy. Bod ni'n defnyddio'r gair cariad mewn cymaint o ffyrdd. Dwi'n caru rhyw nofel. Dwi'n caru rhyw ffilm. Dwi'n caru pêl-droed, criced. Dwi'n caru bacon butties. Ond caru Duw? Mae'n anodd I ni mewn gwirionedd dreiddio lawr a gwybod beth ydy quality, sut fath o gariad ydy hwnna. Ac eto, mae rhaid I ni fynd at Dduw, rywsut a deud, dwi jyst eisiau bod yn llawn o gariad at ti, fel mod I byth yn dywadu di unwaith eto. Mae'r gwaredwr yn dod lawr i'n lefel ni pan da ni'n cyffesu'n cariad fel hyn, a mae'n yn derbyn ni fel ag yr ydyn ni. Wedyn, da ni wedi gwneud gobeithio 3 peth, da ni wedi cofio, da ni wedi edifarhau, cyffesu'n pechod, da ni wedi cyffesu'n cariad at Dduw. Mae rhaid I ni rwan ail ymgysegru
Doedd Iesu ddim am adael Pedr yn ei hynna dosteri. Os mae pobl amherffaith mae Duw yn ei defnyddio, a roedd Pedr yn sicr yn amherffaith, eto roedd yr arglwydd a rhan iddo fa yn y gwaith. Fel mae'n digwydd, rhan rhyfeddol o arwyddocaol. Par yn ddari Pedr gyffesu gariad arglwydd, ti'n gwybod mor un dy gariad i. Dath Iesu ddim dweud, wel oce, dwi'n maddau ti, ond eistedd i lawr yn y gornel rwan tan fyddi'n amser i ti ddod i'r nefoedd a fedra i'n dy defnyddio di. Na, nid dyna nath y gwaredwr. Portha fy ŵyn, bugeilia fy nefaid, portha fy nefaid. Hynny di, i ni fesu, mae Duw am yn defnyddio ni o hyd. Mae am roi cyfle i ni. Mae'r darlun sydd ganddo ni yn y Testament Newydd o'r Eglwys yn un, wel, fel mae'r corff yn un a chanddo lawr aelodau a'r rheini oll er ei bod yn llawer yn un corff, fel hyn y mae Crist hefyd. Hynny di Eglwys Crist ar y ddaear, oherwydd mewn un ysbryd y cawsom i gyd ein bydyddio i un corff. Boed yn Iddewon, ein Roegiaid, ein gaethweision, ein rhyddion, a rhoddi ni bawb ohonom un ysbryd i'w yfed. Wedyn nid un aelod yw'r corff ond llawer. Os dwi wedi troed gan nad wyf yn llaw, nid wyf yn rhan o'r corff, nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Ac os dwi wedi glist gan nad wyf yn llygad, nid wyf yn rhan o'r corff, nid yw am hynny heb fod yn rhan o'r corff. Petai'r holl gorff yn llygad, lle byddai'r clyw, petai'r cwbl yn glyw, lle byddai'r arogl. Ond fel hyn y mae, gosododd Duw yr aelodau, bob un ohonynt yn y corff, fel y gwelodd ef yn dda. Os ydych chi'n Gristion heddiw, mae gan Dduw waith i chi'n neud mewn rhyw ffordd. Be fedra i wneud, ydych chi'n dweud? Wel, mae yna lwyth o bethau. Nid jyst sefyll mewn pwlpid a pregethu ydy'r unig ffordd o wasanaethu Crist. Chi weddio. Mae gweddio yn waith mor bwysig. Dwi'n cofio Stuart Olliott. Oedd yn Gristion ifanc a wedi gweld ryw weinidog, a bob trodd y gweinidog yma'n pregethu, oedd yn pregethu efo ryw arddeliad mawr. A Stuart yn mynd i gweinidog a dweud, what's your secret? Ar y pryd, tu allan i'r ffenest na ryw wraig yn cerdded heibio. A dyma'r pregethwr yma'n dweud, that's my secret. Be oedd o wraig yn wneud, oedd hi'n mynd bob wythnos i eistedd yn y capel a gweddio. Y bydde Duw yn ei ras yn arddel y gair yn y sil dilynol. Gallwch chi wneud hynny? Gallwch chi roi tystiolaeth i rywun o sut mae Crist wedi gweithio yn eich bywyd chi. Mi fedrwch chi fod yn dystiolaeth weithiau wrth i chi fynd trwy'r dyfroedd dyfnion, trwy'r dyffryn tywyllt di, bod chi eto yn gafel yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn dweud, dwi'n credu fod Duw'n yngharu fi a bod Duw mynd i wneud pethau'n dda, hyd yn oed bod nhw'n dywyll ar y funud. A mae yna gymaint o wahanol ffyrdd mae rhywun gallu gwasanaethu yn yr eglwys a bod yn gymorth yn yr eglwys. Yna gwestiwn yn ddiweddar wedi cael ei holi gan un gweinidog. How can we move people from being passengers to being serving disciples? Falle bod yna'n ffordd anghywir, neu anheg, neu angharedig o iosod o, ond nid cynulleidfa yn gwylio'r London Marathon ydych chi, ond ydych chi yn cymryd rhan yn y ras. Felly mae ymgysegru o'r newydd. Ie, dwi wedi methu, ond heddiw mae yna gyfle newydd i'r ysbryd glân weithio yn ddau a thrwyddau, a chwilio am ffordd i wasanaethu. A'r pumed peth wedyn, dewis dilyn y gwaredwr mor agos ag y gallwn ni. Fedrwn ni ddim newid yn gorffennol, ddim mwy na fedre Pedr. Ond roedd y dyfodol yn gallu bod yn wahanol, ac mi oedd yn wahanol iddo fo.
o fewn ychydig mi oedd yn sefyll yn Jerusalem, yn pregethu'n hif a 3,000 o bobl yn dod i gredu. Ac yna oedd yn sefyll o flaen yr union bobl oedd wedi condemnio'r arglwydd Iesu. Ac yna'n sefyll yn gryf. Yn dweud, ni allwn ni na ddywedwn y pethau welsom ac a glywsom. Ac felly, da ni yn dewis dilyn. A dydy dilyn ddim bob amser yn hawdd. Dyma'r arglwydd yn dweud wrth Pedr ei hunan. Yn wir yn dweud wrth eich pan oedd eich yn ifanc, roedd eich yn dywregysid ei hunan ac yn mynd lle bynnag y mynyd. Ond pan fyddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dywregysu a mynd at i lle nad wyt yn mynnu. Dywedodd hyn i ddangos beth fyddai dull y farwolaeth roedd Pedr i ogoneddu Duw trwyddi. Ac wedi ddod ddweud hyn, meddai wrth Pedr, canlyn fi. Ie, mae'r dyfodol yn dywyll ar un olwg, ond mae'r dyfodol pell yn eglur olau ogoneddus. Canlyn di fi, bydd rhaid i ti farw. Nid gyda fi, fel oedd ti wedi dweud, yn bydd rhaid i ti farw o'n herwydd i ar groes yn Rhufain ymhen rhai blynyddoedd. Ie, oedd y llwybr yn mynd i fod yn anodd, ond oedd yn cael ei alw i ddilyn Iesu. Oedd o'i ddilyn, beth bynnag oedd yn digwydd i bobl eraill. Un o'r pethau da ni'n neud mor aml ydy, da ni'n cymharu'n hunan â Christnogion eraill. A da ni wastad mynd i ffeindio Christnogion eraill sydd yn gwneud pethau'n well na ni. Ond, oedd Pedr ei hunan, wrth iddo siarad efo Iesu, oedd Ioan yn dod heibio. Os ydw i'n mynd i gael dyfodol anodd, wel beth am hwn? A dyma Iesu nid paid poeni beth sy'n digwydd i hwn. Y busnes i ydy beth sy'n digwydd i hwn, a dwi eisiau i ti fy nilyn i cadw dy ffocws arna i. Bore yma, sut ydych chi'n teimlo fel Cristnogion? Ydych chi'n teimlo yn fwy na choncwerwyr? Neu ydych chi falle yn teimlo y siom o wybod dylen ni fod wedi gwneud yn well? Wel, cofiwch, os ydych chi'n deud dylen ni fod wedi gwneud yn well, tydi'r gwaredwr ddim yn deud hynny wrthych chi. Mae'r gwaredwr aiolwg ar beth ydych chi'n mynd i allu gwneud trwyddo fo. A mae waith o yn ffyddlon yn eich calon chi. Os ydych chi'n teimlo yn fethiant, rhaid i farhewch a wynebwch y ffordd ydych chi wedi methu'n iawn. Cyffeswch eich cariad at Dduw ac at yr arglwydd Iesu Grist. Ail ymgysegrwch i wasanaethu a dilynwch Iesu mor agos ag y gallwch chi. A trwy ras Duw, mi fyddwch chi'n fwy na choncwerwyr. A trwy ras Duw, a trwy gymorth yr arglwydd Iesu Grist a'i ysbryd glân, mi fyddwch chi hefyd yn gallu dangos i eraill rhywfaint o gariad a thrigarydd a thysturu yr arglwydd Iesu. Gadwch i ni ganu efo yn gilydd emyn wrth i ni gloi. Emyn sydd yn dangos yn bod ni wir yn dymuno neb ond yr arglwydd Iesu. 181 yn y llyfr yma, un a gefais ymyn gyfaill, pwy fel efe. Hwna gar yn fwy nag eraill, pwy fel efe. Cyfnewidiol ydyw dynion a siomedig yw cyfeillio. Hwn a beri beth yn ffyddlon, pwy fel efe.
ac iddo ef, sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant, iddo ef yr unig dduw ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddai gogoniant am awr hydy, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.